duek-duek ngon awaknyan, kadang-kadang na ureuëng nyoe geujak peugét kamera nyang keu gura-gura keu hiburan awaknyan. Dan terkadang-kadang memang lôn yue kamera peugét. Na aneuëk yatim di sajan lôn hana itupat pat cara di jih. Hana ituri nyang teuh keuluwarga. Karena na keuluwarga mak, keuluwarga ayah nyang tom pernah gak saweue jih. Lôn sengaja lôn yue kamera, lôn yue pék kamera teubalée. Nyoe lôn jaweueb karena na pertanyaan. Keupeue Abiya neujak kamera aneuëk miet teungoh beuet? Malée gob-gob nyang kon-kon buet. Lôn peugah, "Bang, droen hana muphom, meunyoe memang lagée nyan pertanyaan droen leubeh bangai bak aneuk manyak nyoe neujak keunoe keu peurunoe bék teungiek-ngiek. Bék neujak huköm buet lôn droeneuh." Lôn na maksud droe lôn pakon lôn jak peugét nyan. Karena na aneuëk miet itanyong bak lôn, jih uroe nyoe ka rayeuk sajan lôn. Ijak sajan lôn tamat SD. Uroe nyoe jih meunyoe teukeudi, ijak sikula ka tamat SMA, ka 6 thon sajan lôn. Dia tidak pernah, tidak tahu ayahnya di mana. Man kon aneuëk yatim jih kon. Kon aneuëk mutui kon jih. Ayah ngon mak berpisah pada suatu ketika meunan keuheundak Allah. Dia itu diantar ke tempat lôn uroe Hul Mudi. Uroe nyoe jih mantong sajan lôn. Jih sabe ijak tanyong, "Abiya, teuneujak-jak na meurumpok ngon ayah lôn, pat geuh ayah lôn pat?" Neutelepon sa ayah lôn. Meunyoe teumpat aneuëk geutanyoe kiban hi. Ilôn nyang na lôn geusuek dada ka saba-saba na meutuah hai. Kadang-kadang ayah kah na geumantong. Tapi hana ngon geujak keunoe, ka meudoa mantong. Nyan ijih ijak ngieng ureuëng trok-trok nyan ikalon dum. Adak tajak bak ureuëng meuninggai ka na takalon. Aneuëk yatim nyang ubit di rumoh ngieng teukeutanyong kotre-tre. Putra ya ingin. Tanyoe nyan nyoe yah nyoe ngon ayah jih bukon. Lôn nyoe pat keujadian bak aneuëk miet nyoe. Nan teupui keu malu. Abiya. Göt keudeh ijak, keu kalon deungoe. Una deh. Ha, duek lé. Iduek ju lam lumong lôn. Abiya. Ayah lôn kan. Watée Abiya jak keunoe bak lôn, watée Abiya jak keunoe bak rumoh nyoe. Meunyoe ayah lôn teungoh teungeut, meunyoe deuh geudeungoe su Abiya, ayah lôn geubeudôh. Meunyoe droeneuh yue beudôh, geubeudôh. Tapi meunyoe ureuëng laén yue beudôh, han geubeudôh, geupeugah teungeut. Pakon meunan? Oi lôn ngon ayah droeneuh. Aneuëk miet carông. Ilôn kupike jih nyoe ikhlaih ipeugah haba hana kuteupeue neujebak lôn. Dudoe ikheun, meunyoe beutôi ayah lôn ngon ngon droeneuh Abiya, watée neupugoe-pugoe baroekon ayah lôn geubeudôh. Jadi, kiban meuinoe, tajak bak jeurat ayah lôn jak. Peubuet? Abiya pugoe siat. Meunyoe droeneuh pugoe geubeudôh ayah lôn, pasti gobnyan geubeudôh meunyoe droeneuh pugoe. Man saboh rombongan mo mandum nunggu, putra taneuk peugah. Lôn peugah deh, bék ilée tapugoe. Bék ilée tapugoe ayah droeneuh, gobnyan teungoh istirahat siat. Abiya pih hana Abiya woe ju. Lôn peulalé, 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 peulalé. Itu adalah pertanyaan mereka dan permintaan. Jih hana mengerti sapeue. Nyan teumasok aneuëk yatim tanyoe nyang syek. Leubeh-leubeh aneuëk yatim nyang mantong na dalam lingkup mak ai. Dia tahu apa? Iteupeue sigoe teuka rayeuk nyan, ureuëng nyang jiharap rupanya ka hana lé. Tapi ada nilai sisi bagusnya. Na minus, na plus. Pakon leubeh awai geucok ayah, dalam ileumé Allah Taala begitu nyang leubeh baik. Tanyoe hana tadeungoe hikmah ikeue nyoe. Pakon leubeh awai meuninggai linto ni droen kakak, bék seudeh-seudeh neuh. Sigohlom meuninggai linto tanyoe leubeh awai meuninggai ayah daripada Rasulullah, leubeh awai janda Siti Aminah keunan aju tamat. Di balik daripada keputusan Allah Taala na hikmah. Kadang-kadang meunyoe lakoe teumantong na tanyoe jeuet keu ureuëng inong durhaka. Kadang-kadang meunyoe ayah teumantong na, kadang-kadang tanyoe jeuet keu aneuëk durhaka. Allah ingin geutanyoe bék durhaka, maka geupeumeuninggai. Katakanlah, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirna fi musibatina wa aqibna khairan minha." Nyang lôn keuneuk peugah bak droen jipo, kah bang mandum, nyoe awak nyoe cuma 60 droe. Lôn janji ngon ureuëng droen ka treb, tahun nyang lalu gagal. Tahun nyang likot nyan pih gagal. Cuman harapan kali nyoe adak jeuet bék gagal, adak ban barangkaban beukureueng sehat beudôh jak, adak beusakét jak. Beukeu bék seolah-olah lôn nyoe lôn jak permainkan ureuëng droen. Dan janji lôn ngon awak nyoe pih hana trok-trok. Paleng kureueng lôn malam nyoe ka lôn kumaah desya sigoe droen. Lôn ka lôn kupeubuet ata geuyue lé Rasulullah, geuyue geusuek ulée awak nyoe. Aneuëk yatim gampông nyoe ka lôn geusuek walaupun sigoe. Kalau nanti ada pertanyaan pada hari kiamat, saya bisa, paling kurang lôn bisa menjawab. Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin. Allah akan geuteumanyong bak geutanyoe mandum, singoh kon bak lôn tok, bak tanyoe mandum. Ateueh nama ureuëng nyang hadir dalam dunia nyoe nyang ka dewasa. Meunyoe tanyoe tawoe bak Allah Taala singoh uroe kiamat ateueh dalam persidangan, salah satu pertanyaan nyang geujok lé Allah Taala bak geutanyoe, "Yas'aluna 'anil yatama wal masakin." "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Akan Aku tanyakan padamu, neupeugah lé Allah, peue teuma geuteumanyong, bagaimana tanggung jawabmu terhadap anak yatim, bagaimana urusanmu dengan kaum fakir miskin. Na roh tanyoe ureuëng puweueh ureuëng gasien? Na roh geutanyoe ureuëng puweueh ureuëng yatim? Meunyoe roh, tanggong jaweueb uroe kiamat. Uroe nyoe jeuet pura-pura hana teupeue. Uroe nyoe jeuet peudaleh-peudaleh. Ureuëng jih peudaleh keu ureuëng jih, ureuëng jih peudaleh keu ureuëng jih, ureuëng jih peudaleh keu ureuëng jih. Hai, sampai pajan ék tameupeudaleh-peudaleh? Tanyoe teungoh tameudawa bah awak nyoe, awak nyoe rayeuk aju-aju teungku. Nyoe aneuk yatim nyoe meunyoe panyang umu rayeuk aju-aju. Hari ini mereka bukan siapa-siapa. Tapi 20 tahun yang akan datang, dia yang akan menggantikan Abu Khaidir di sini. Insya Allah. Lam kawan aneuk yatim nyoe na DPRA nyang hana taturi lom. Tanyoe ka maté teudua uroe treuk, awak nyoe nyang udeb. Setiap manusia ada masanya, setiap masa ada orangnya. Uroe nyoe tanyoe raja, uroe nyoe tanyoe nyang berkuasa. Silahkan. Tapi tak lama lagi kita akan pulang. Tanyoe akan geupecat lé Allah. Malik Maut akan geutarék mandat bak geutanyoe. Nyoe tanyoe taudeb lam donya nyoe persis ureuëng keureuja kontraktor. Kita kontrak dengan Allah. Kontrak udeb tanyoe dalam dunia nyoe. Persis kontraktor nyang na dalam nanggroe, awaknyan kontrak pekerjaan dengan pemerintah. Contoh, bunoe na lôn deungoe geupeugah lé Abu Khaidir. Hai teungoh duek-duek na bak binéh nyan, kan bak lôn geuteumanyong, geupeugah haba sabé keudroe-droe geuh. Lheueh pat tutoe nyan hom, kiban ka tutoe nyan jeuet lewat ureuëng, tutoe peue? Lôn tanyong lôn peue tutoe dan teungoh malam dah. Nah tutoe nyan bak sagoe nyan biasa saboh, tapeugét tutoe beton, tapi hi tutoe ayôn meunyap-nyap. Nyan, tho kontraktor? Nyan keuh nyan. Nyoe keuh nyoe keuneuk peugah. Tanyoe kontrak dengan Allah. Lagée kontraktor dikontrak buet bak pemerintah, nyan péng ka lheueh diamprah lé pemerintah. Jauh-jauh sebelum pekerjaan itu dimulai, mereka telah membahas. DPR ka lheueh peugah, nyoe jalan jih payah tapeugét, nyoe tutoe jih payah tapeugét, permintaan masyarakat lam sagoe lôn nyan payah peugét. Nyoe peureulée péng untuk tutoe nyan 7 miliar, peureulée péng keu tutoe nyan 15 miliar. Péng 15 miliar nyan kan dengan segala pertimbangan dan lain sebagainya, karena le that yang dibutuhkan untuk peugét, tetapi karena nyoe mesti diprioritaskan ka keu peugét saboh. Oh, watée ka lheueh kontrak, watée ka lheueh na dalam pembahasan, akhirnya ditenderkan. Soe kontraktor yang sanggup mengerjakan, siapa yang terpilih, maka ureuëng nyan geukeureuja. Hai mak, hai bang, droeneuh juga lam kawan nyoe na roh kontraktor. Nyan oh watée ka lheueh neuk keureuja, watée ka mulai keureuja, nyan jak survei lapangan ilée. Survei lapangan pakiban, kiban spek jih, kiban pulan, kiban pulen, dudoe peugah, nyoe bék gagal neukeureuja, nyoe péng-péng pemerintah. Nyoe lagée nyoe butho neuboh, nyoe meunoe, nyoe meunoe, nyoe meunoe, nyoe meunoe, meunyoe teukeudi hana beureh bak neukeureuja, bék neupeusalah kamoe singoh. Nyang rugoe kon droeneuh, pemerintah han teurimong rugoe. Nyang rugoe kon kamoe, tapi nyoe kamoe nyoe meupeuingat. Ka lheueh peugah. Ka beureh. إن الله وملائكته يصلون